Tu. O, kurwa, zobacz jaka tańczę, zobacz. O, ładnie też tańczysz, ale zajebiście, kurwa. O zobacz jak ja wijam, o kurwa. Widzisz tego murzyna? On mnie wkurwia, chyba mu zaraz wyjebie. Co? Nie bij go, bo nie będę z tobą tańczyć. Dobra, to nie będę go bił. Ale zobacz, ten skurwysyn się cały czas na mnie gapi, co ja mam robić? No dobra, nie zwracaj na niego uwagę. Ty chuj, odpierdol się od tej dziewczyny, bo ci zęby wybije. Zamknij się, kurwo. Co? Zamknij, nie bij mnie. O ty kurwo. Zabiję cię, chuju, zabiję cię. Ja cię, kurwo, biała się zabiję. Zobaczysz, pierdol staniesz murzynie. Ty chuju, strzelę ci prosto w łeb. Odpierdol się i wypierdalaj z tego burdelu. Dobra, Franek, nie tego. Za dużo gadają. Chuj.